Contoh pola kalimat percakapan dasar sehari-hari. Kelompok kalimat positif. 私はチャンドラです。 Saya Chandra. 私はエリンです。 Saya Erin. 私はヘルです。 Saya Heru. 私はエンダです。 Saya Endah. 私は会社員です。 Saya seorang karyawan. 私は学生です。 Saya seorang pelajar. 私は医者です。 Saya seorang dokter. 私は専業主婦です。 Saya seorang ibu rumah tangga. 私はエンジニアです。 Saya seorang insinyur. 私は公務員です。 Saya seorang PNS. 私は起業家です。 Saya seorang pebisnis. 私は父です。 Saya seorang ayah. 私は母です。 Saya seorang ibu. 私は兄です。 Saya seorang kakak, laki-laki. 私は姉です。 Saya seorang kakak, perempuan. 私は弟です。 Saya seorang adik, laki-laki. 私は妹です。 Saya seorang adik, perempuan. 私は夫です。 Saya seorang suami. 私は妻です。 Saya seorang istri. あの人はお父さんです。 Orang itu seorang ayah. あの人はお母さんです。 Orang itu seorang ibu. あの人はお兄さんです。 Orang itu seorang kakak, laki-laki. あの人はお姉さんです。 Orang itu seorang kakak, perempuan. Kelompok kalimat tanya. Gunakan pola kalimat ini jika ingin bertanya. あの人はどなたですか？ Siapakah orang itu, Donata untuk situasi formal? あの人はチャンドラさんです。 Orang itu adalah Chandra. あの人は誰ですか？ Siapakah orang itu? あの人はエリンさんです。 Orang itu adalah Erin. あの人はどなたですか？ Siapakah orang itu? あの人はヘルさんです。 Orang itu adalah Heru. Kelompok kalimat negatif. Gunakan pola kalimat ini jika ingin menyangkal pertanyaan. 私はチャンドラじゃありません。 Saya bukan Chandra. 私はエリンじゃありません。 Saya bukan Erin. 私はヘルじゃありません。 Saya bukan Heru. 私はエンダじゃありません。 Saya bukan Endah. 私は会社員じゃありません。 Saya bukan seorang karyawan. 私は学生じゃありません。 Saya bukan seorang pelajar. 私は医者じゃありません。 Saya bukan seorang dokter. 私は専業主婦じゃありません。 Saya bukan seorang ibu rumah tangga. 私はエンジニアじゃありません。 Saya bukan seorang insinyur. 私は公務員じゃありません。 Saya bukan seorang PNS. Kelompok kalimat tanya dengan pilihan dua jawaban, iya atau tidak. Gunakan pola kalimat ini jika kamu ingin menjawab pertanyaan dari orang Jepang. あなたはチャンドラですか？ Apakah kamu Chandra? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、チャンドラです。 betul, saya Chandra. Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、
チャンドラじゃありません。 Tidak, bukan Chandra. あなたはエリンですか？ Apakah kamu Erin? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、エリンです。 Betul, saya Erin. Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、エリンじゃありません。 Tidak, bukan Erin. あなたは、ヘルですか？ Apakah kamu Heru? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、ヘルです。 Betul, saya Heru. Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、ヘルじゃありません。 Tidak, bukan Heru. あなたは、エンダですか？ Apakah kamu Endah? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、エンダです。 Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、エンダじゃありません。 Tidak, bukan Endah. あなたは、会社員ですか？ Apakah kamu seorang karyawan? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、会社員です。 Betul, saya seorang karyawan. Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、会社員じゃありません。 Tidak, bukan seorang karyawan. あなたは、学生ですか？ Apakah kamu seorang pelajar? Jika jawabannya benar maka pola kalimatnya adalah はい、学生です。 Betul, saya seorang pelajar. Jika jawabannya tidak benar maka pola kalimatnya adalah いいえ、学生じゃありません。 Tidak, bukan seorang pelajar. Kelompok kalimat yang mengandung kata juga. 私は、会社員です。ヘルさんも会社員です。 Saya seorang karyawan, Herusan juga seorang karyawan. 父は、医者です。母も医者です。 Ayah seorang dokter, ibu juga seorang dokter. エリンさんは女性です。エンダさんも女性です。 Erin seorang perempuan, Endah juga seorang perempuan. チャンドラさんは、エンジニアです。ヘルさんもエンジニアです。 Chandra-san seorang insinyur, Herusan juga seorang insinyur. Kelompok pola kalimat yang bermakna juga tapi negatif. 私は、会社員じゃありません。ヘルさんも会社員じゃありません。 Saya bukan seorang karyawan. Herusan juga bukan seorang karyawan. 父は医者じゃありません。母も医者じゃありません。 Ayah bukan seorang dokter. Ibu juga bukan seorang dokter. エリンさんは女性じゃありません。エンダさんも女性じゃありません。 Erin-san bukan seorang perempuan, Endah-san juga bukan seorang perempuan. チャンドラさんはジニアじゃありません。ヘルさんもエンジニアじゃありません。 Chandra-san bukan seorang insinyur, Heru-san juga bukan seorang insinyur. Kelompok kalimat yang bermakna menjelaskan. チャンドラさんはグルーの社員です。 Chandra-san karyawan GRU. ヘルさんはルミナ病院の医者です。 Heru-san seorang dokter rumah sakit Hermina. ハナちゃんは3N02 学校の学生です。 Hanakan siswa sekolah SDN 02. ファワズ君は花の弟です。 Fawaz adik laki-lakinya Hana. ヘルさんはパータミーナのエンジニアです。 Heru-san insinyur Pertamina. Kelompok pola kalimat yang menjelaskan asal negara. ヘルさんはインドネシア人です。 Heru-san orang Indonesia. 田中さんは日本人です。 Tanaka-san orang Jepang. キムさんはシンガポール人です。 Kimu-san orang Singapura. スワンさんはタイ人です。 Suwan-san orang Thailand.